Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Septembor 2021, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggulunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Thailendor takor mazé adom biyari ókkolor átottú basai lowa giyé Ruáingga ókkolore. Ruáinggare Bormá mazé wapes goríbolla Raciyar sáat saiyé Bangladecór uzire hárja Momene. Bidecór hóboror surhí. Afganistanot foóilabar uggúa uoror tokkar sóforot giyé Kataror uzire hárja. Hóboror tafsil. Roibare Thailendor takor Mae Sot distriktor diyan góror mazé adom biyari ókkolor uggúa dhaittu fulic edde sóinno ókkole 23 zon Ruáingga ókkolore basai loiyé. Adom biyari ókkole kissú Ruáingga ókkolore Bormar bordarottú Thailend far goráiye buli hítara ekrar goríbar baade basaibar ham yían gorá giyé. Ben Mai Tau Klang somazor ekkán góror mazé ofisar ókkole 16 zon beçiyain edde sair zon beçain uddúa loi kule hale 20 zon Ruáingga faiyé. Híyar bútore dui zon beçiyain edde ekzon morotfua ar 61 bosóijja umoror Bormar buli andacá gorá zadde Muhámmodore Islam Bemerung Roador uore ekkán góror mazé faa giyé. Inkuarir thaimot andacá goijjé manúic íbaye bekanuni gorí 23 zon Ruáingga Thailendot góille de hítarare táibar zaga diyé buli hoiyóre nizor duc ekrar goijjé. Tañí hoiyé de, Bormar adom biyari ókkole e Ruáingga iínoré Malaysia difaçaibar agottú táibar zaga iínot difaçail. Sáhara saiya iínoré Thailendot táito diyé de ar dóra náhafán gorí dedde híanolla fulice Muhámmodoré dóri felaiyé. Fulice hoiyé de, Ruáingga iín adom biyarir hópporot foijjé de óile adom biyari ókkol iínor hélaf kanuni harwai goríbolla fulice aró inkuari goríbo. Source: The Nation, Thailand. Roibare Bangladecór uzire hárja Dhoktor A K Abdul Momene behgór óiyadde zulúm háiya Ruáingga ókkolore Bangladecóttu hítarar nizor hákiki dec Bormar Arakan prenor mazé zoldi wapes goríbolla Raciyar sáat saiyé. Bangladecót noiya buáiye de Raciyar sofir Alexander Vikentevich Mentiskiye tañr loi Dháhar uzire hárjar ofisot zai dehá goijjé de híya Momene aros yían goijjé buli uggúa pres rilisor mazé hoiyé. Noiya sofir íbare mubarokbad zanaiyóre 2023 salot Rupur nuclear power plantor ham cúru goríbar cót Raciyar uzire hárja cámil óibolla Bangladec sofor goríbo buli Momene erada zahir goijjé. Kataror uzire hárja Muhámmad bin Abdur Rahman Al Taniye Afganistanor rajdháni Kabul sofor goijjé ar Talebanor ehónor hókumotor praim ministar Mullah Muhámmad Hásan Akund loi boiçók goijjé. Tañí Afgani parti ókkol edde dhai ókkolore National Reconciliationot cámil óibolla hósla diyé de híya roibare tañí agor president Hamid Karzai ar National Reconciliation Councilor boro Abdullah Abdullah loiyó boiçók goijjé. Afganistanottú Amerikar militerire wapes loigiyói de híya óite uoror tokkar nomaindar ibá cóbse uoror tokkar sofor. Uzire hárja edde hítarar lamta uzire uddá loi noiya hókumot ibár bout ofisar ókkol loi Al Taniye boiçók goijjé. Ehónor siyasi hálot ar Afgani maincóre modot goríbolla Katare ehón ze kucíc ókkol gorér hínor baute ofisar íne mocora goijjé. Amerikar sóinno ókkole 20 bosóror dohóldarir baade Afganistanottú ebbe ahéribar boitta zaitoi toiyari lodde híya gelda macot Afganistanore kabu gorí felaiyé de hé Talebanor uore cóbse beci asór asé de héndilla dec ókkolor bútore Katar ekkán. Source: Al Jazeera. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. RBC sóiyadde fúnoya ókkol biyaggulunore cúkuriya. Sóhi thaimor uore fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla cenel gúare sabskraib gorón ar beci beci ciyar goríyore onno kiyareyó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.